Mana amser hyrn haf, lle derbynnu'r cawgwad. Y Cymru yr hen ar ifanc, yn dathlu bod yn braf. Mana wythnos gyfaiddor o Eisteddfod. Yn yr Eisteddfod. Doctor yn gofyn iddo, sut mae dy fywels di wyn? A, E, I, O, I, W, E. Roedd yr ateb. Roedd anodd iawn i'w dewis dim ond deg o fannau yn y fro, y dylai pawb i gweld cyn marw. Nes i'r sylw ma'r blaen a wedodd rhywun, dwi'n 82, felly dwi'n debyg yn neud yn un yn un. John Davies di sgwennu'r llyfr, cant o lefydd dylai chi fynd iddo fo. A does am sôn am Llanfair yng Ngornwy yna fo. A does o'n i'n taro anna fo am i ddidwn i wtho fo hefyd a cenna gwirion iddo fo.
gweld mae'r profiad eisteddfodol mae'n rhywbeth unigryw. Lle arall sa chi'n ffeindio'ch hunan yn sefyll mewn ganol cae am hanner awr 6 yn y bora, yn eich pyjamas, yn siarad efo prifardd, tra'n cario carthion eich teulu. Oedd gynnau anti Ilsa nes dalwm. A ni'n licio, mae'n gweld honno chweith.